L'Euro 2016 sur France Inter. Fan de foot chaque matin dans le 7-9. Ce matin, on a le plaisir d'accueillir Patrick Chesnais. Bonjour Patrick. Bonjour. C'est à vous. Allez, seule la victoire est belle, Patrick. J'étais au Stade de France l'autre soir pour le match d'ouverture France-Roumanie. Seule la victoire est belle, je peux vous dire, vraiment belle. On est chafouin, grognon, ils sont lents, poussifs. Poussif, c'est le mot qui revient souvent. Mais à 2-1, tout change. Rien de secret, mais tout se transforme. À 2-1, on est content, pas encore vraiment heureux, mais bon, content. Seule la victoire est belle. Seule la victoire magnifie. À 1-1, l'équipe n'est qu'une bande de racailles analphabètes et surpayées. L'instant d'après, à 2-1, les dieux de la mythologie n'ont qu'à bien se tenir. Ils n'ont rien à leur envier. 80 000 personnes hurlent vers leurs nouveaux héros. Leurs idoles, leur exemple, leur religion, leur guide, leur amour, leur joie, leur dernier rempart contre le désordre, l'anarchie, leur brigade international, national. Plusieurs dizaines de millions chez eux leur emboîtent le cri. Alors déroulons le fil des événements. Échappé des griffes de sa mère dont le fantasme était l'explosion d'un avion au-dessus du Stade de France, mon fils court, j'essaie de le suivre, il connaît le chemin de la tribune, on a nos habitudes, il ne veut surtout pas rater le Franche-Cancan inaugural. Première mi-temps poussive donc, on propose une bière que je refuse, j'aime bien voir les matchs totalement clean, puis que j'accepte quand même parce qu'il fait tellement doux. Mon pote fait la gueule et dit poussif, mon fils, non, pas mal quand même, pas complètement heureux, mais pas mal quand même. Moi je sais pas quoi en penser, je bois ma deuxième bière, je suis déçu par Pogba, j'en veux à Rami, j'ai de la peine pour Evra, j'ignore Griezmann qui lui ignore le ballon. J'en suis à ma troisième bière quand Payet fait le show, mon fils hurle, mon pote exulte, le stade étouffe de liesse, le bonheur est dans le pré, l'euphorie partout. Le plaisir vrai de la marche triomphale retrouvée. Je dépose mon fils chez sa mère apaisée, pas d'avion, une victoire, on a gagné. Je file avec mes potes boire une bonne bière aux fleurs. Oui, oui, aux fleurs. Mmh. La dernière. Les clients sont tricolores et hilars. Oui, oui, aux fleurs. On a été bon, me trinque un peinturluré bleu, blanc, rouge. Il a raison, seule la victoire est vraiment bonne. Patrick Chesnais, bravo, merci. Et à vendredi prochain, 8h17.